Pagiromdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyonin Santa Misa. Diyos mabalus po. Diyos marhay na hapon sa indogabos mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day imi nasabutan asin nautop an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family. Jens Construction, Armario family, thanksgiving for guidance offered by Jaira, and thanksgiving offered by Grace Rio Frio. Special intention for more blessings and opportunity this 2025, offered by Kai, Angel, Dian, Des, Heart, Care, and Marbien. Para sa kapengaloan ka mga minasunod na kalag, Vilma and Arnaldo, dulot kan Makandog family. Carlo Vicente, dulot ni Twinkle Neptuno. Jesus and Hipolita, dulot ni Marilo Riofrio. Gregorio, Lolita, Procopio, dulot ni Gemma Aranya. Lilia and Resurrection Jr., dulot ni Jerion Gregorio.
Sa liwat, Diyos marhay na hapon sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyo an kafiestahan kan pagbunyag kan kagurangnan. An kafiestahan kan pagbunyag kan kagurangnan, iyo an ultimong Domingo kan panahon kan Pasko. Si Jesus binunyagan ni Juan sa salog kan Jordan. Ini ang pagpamidbid kan Diyos sa iyang aki. Nagbukas ang langit, asin may boses na nagsabi, Ika ang namumutan kong aki na sa kong ikinakaugma. Lugod kitang mga binunyagan sa ngaran ni Kristo, magtubod asin magsarig sa iya, tayaon sa iya ang satong kaligtasan. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Ngunya na Domingo, iyo po ang kafiestahan kan pagbunyag sa satuyang kagurangnan. Bago siya magpuon kan sa iyang public ministry, binunyagan ngo na si Jesus kan pinsan niyang si Juan Bautista. Punanta ining satuyang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, solemneng ipinapahayag mo ki Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Hordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo. Warasan ang sa imong pag-ampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu, tanganing padagos sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli ki Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, pinapamidbid sa to kung sisay ang surugoon kan Diyos, ang Espiritu kan Diyos, yaon sa iya, dara niya ang kaligtasan. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, uya ang sakong surugoon na sakong pinapakusog, ang sakong pinili, ang sakong nawiwilihan. Ibinugtak ko ang sakong espiritu sa iya, asin siya ang mataon in hostisya sa gabos na nasyon. Dai siya makurahaw umalangkaw kan sa iyang tingog, umagibo nin makukusog na pahayag sa mga tinampo. Dai niya babarion ang tiko ng bariw, upapalsukon ang nagkikimat-kimat ng ilaw. Maimbod niyang papadanayon ang hostisya, dai siya mawawaraan nin paglaom, o kusog nin buot. Papaposogon niya ang hostisya sa kinaban. Hinahalat kan mga harayong daga an sa iyang katukduan. Ako, an kagurangnan, ang nagapod sa imo, asin ang nagtao sa imo nin kapangyarihan, nganing papangyarihon mo ang hostisya sa kinaban. Sa paagi mo makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo dadarahan ko nin liwanag ang mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata kan buta, asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. O kagurangnan na sakong Diyos, ikatunay na dakula, nagugubingan ka nin kamurawayan asin kamahalan, natatahuban ka nin kaliwanagan, an kalangitan biniklad mo arog sa sarong tolda. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Itinugdok mo ang sa imong harong sa ibabaw kan katubigan sa itaas. Ginamit mo ang mga panganuron bilang karwahe, asin naglulunad ka sa mga pakpak kan duros. Ginagamit mo ang mga duros bilang sa imong mga sugo, ang nagsisilyab nakikilat bilang sa imong mga sorgoon. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, kadakol an sa imong mga gibo, sa kadunongan iyan gabos ginipom mo, ang daga pano kan sa imong mga linalang, yaon ang dagat, dakula asin mahiwas, pano nin dai mabilang na linalang, nin mga bagay na buhay, sadit asin dakula. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Sindagabos minasarig sa imo, natawan mo nin kakanon sa tamang panahon, kung tinatawan mo sinda, ini sa indang inaako, kung binubuksan mo ang sa imong palad, napapano sinda nin mga marahay na bagay. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Kung minatalikod ka, nahahandal sinda, kung hinahali mo ang sa indang hinangos, nagagadan sinda. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Ang grasya kan Diyos nagbabago sa to,
Ang pagsayuma sa mga bagay kan kinaban, mas magdadara sa to sa kagurangnan. Himateon yato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Huli ta ipinahayag na nin Diyos ang sa iyang biyaya para sa kaligtasan kang gabos na tawo. Ang biyayang iyan ang nagtutukdo sa to na magbaya sa bakong Diyos nun na pamumuhay saka sa mga pagmaawot na kinabanon. Nagtutukdo man iyan sa to na mamuhay kita na tataong magpugol sa sadiri, matanos sa kamaki Diyos sa kinaaban na ini, mantang naghahalat kita kan palada na aldaw na sa tong linalaom, ang pag-abot kan kamurawayan kan sa tong dakulang Diyos asin paraligtas na si Hesukristo. Idinulot niya ang sa iyang buhay para sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na kasalan asin linigan na maging sa iyang sanang banwaan, na maigot sa paggibo nin marahay. Alagad kan ihayag ang karahayan asin ang pagkamuot nin Diyos na sa tong paraligtas. Ilinigtas niya kita, bakong huli sa anuman nagibot lang matanos, kundi huli kan sa iyang pagkaherap. Ilinigtas niya kita sa paagi kan paghugas sa to kan tubig, nin bagong pagkamundag asin bagong buhay sa Espiritu Santo. Nagsusupay na itinao sa to nin Diyos ang Espiritu Santo sa paagi ni Hesukristo na sa tong paraligtas. Tanganing maging matanos kita, huli kan sa iyang biyaya, asin maging paramana na naglalaom na makaptan ang buhay na daing katapusan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito, pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nag-urog ang paglaom kan mga tawo, asin nagpuon sindang maghurop-hurop, natibaad si Juan iyo an Kristo, sinabihan sinda ni Juan, nagbubunyag ako sa Indo sa tubig, alagad may sarong maabot na mabunyag sa Indo sa espiritu asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako, asin dai ako maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. Kan mabunyagan na ang gabus na tawo, asin kan mabunyagan man si Jesus, saka namibi ini. Nabuksan ang mga langit dangan naghilig sa iya ang Espiritu Santo arog sa salampati. Dangan may sarong tingog hale sa langit na nagsabi, ika ang namumutan kong aki, ang sakong ikinakaugma. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ngunyan na Domingo po, sa kafiestahan kan pagbunyag ki Hesukristo, natatapos man ang panahon kan Pasko kan pagkamundag kan kagurangnan. Today is the last day of the Christmas season. Kaya sa ultimong pagkakataon, ngunyan na poon kan taon, i-greet ko po giraray kamo. Merry Christmas po sa gabos. Sa aga, mabalik na po giraray kita sa ordinaryong panahon.
Balik kita sa color green, balik ining mga dekorasyon sa kahon, sa Disyembre naman. Question: do you know your baptismal day? Kung memoryado mo an sa imong birthday, dapat kabisado mo man an aldaw, kung kasuarin ka, binunyagan. Kung dai mo aram an petsa, assignment. Pag uli at siyan sa harong, maghapot po sa mga magurang o mga ninong-ninang o hanapon ang baptismal certificate. Paki-memorize po ang petsa kan sa imong bunyag. Binunyagan po ako August 14, 1990, kapiestahan ni San Maximiliano Kolbe. Pasil tandaan, dahil birthday iyan kan mato akong tugang. Nagtipid garo si mama saka si papa ning handa. Yan pati ang duwang tugang ko nagsisimba sa likod. Birthday iyan kan sa mong ate, iyuman soal daw kan pagpabunyag sako. Sa raruan ng handa. Kung pigsi-celebrate ta an aldaw kan sa tong birthday, dapat pigsi-celebrate man an sa tuyang baptismal day. Nata, anong igwa? Makamundo po dahil kung minsan, pag nagpapabunyag po kita nin mga aki, paano ang sa tong mga isip nin kadakul-dakul na mga bagay, so many things, except for the meaning and beauty of the sacrament which the child is about to receive. Kadaklan na beses po baga, ang isip kan mga magurang, yaon sa babadoon, ang mga bisita, pag yaon na si padi, masabihain na daw sa mga ninong sa kaninang, baka magpuon na. Ang iniisip, ang catering, importante po ang mga detalyeng ini. Alagad da ipulugod malingawan, na sa aldaw kan bunyag, ang aking pinapabunyagan, igwang mahalagang regalong inaako. Anong regalo? Kan kita po binunyagan, nalinigan kita kan sa tong kasalan na orihinal. Dangan, sinadiri po kita kan mahal na Diyos as sinagin aki niya. We were named Christian after His Son, Christ. As in dahil aki po kita kan Diyos, may implication ang pagiging aki. Ano po? Dahil aki ka, tagapagmana ka kan magurang. Tagapagmana po kita kan langit. Buot sabihon, sa katapusan kan sa tong buhay, da isa na kita basta magagadan, kundi igwang pangako na magkakamit kita kan buhay na daing kasagkoran. Kaya bako po ini ang sa tuyang ultimong harong. Our ultimate home is in heaven. Ito ang sa tong pamana. Sa bunyag, nagigikitang miyembro kan simbahan na iyo ang nagtatabang sa to sa pagpreparar sa paglaog sa langit. The church helps us prepare for our entrance into our ultimate home. Ngunyan, aram tanaan gabus na membership, may katakod na duties and obligations. Kung member ka kan simbahan, igwa po iyan katakod na mga responsibilidad. Arog kan pagsunod sa mga paarog ni Kristo, pagbirik hali sa kasaklan, pagsabuhay kan mga katukduan kan simbahan. Father, sadit-sadit pa po ang baby, pigtatawanan tanin responsibilidad. Kaya niya daw yan. Kaya nga ni, pag nagpapabunyag, presente po ang mga magurang, asin ang mga ninong-ninang. Ngunyan naaki pa siya, tama na nguna, ang pagtubod kan mga magurang sa kaninong-ninang na iyo ang nagaako kan responsibilidad. Papadakulaon nindaan aki bilang marhay na Kristiyano. Mayo pong promesa na pagkatapos kan bunyag, magiging pasil ang buhay kan aki. Aki siya nin Diyos, baad pasil na ang buhay niya pagkatapos kan bunyag. Bako po. Sa katunayan, dahil binunyagan kita sa ngaran ni Kristo, kita man po maagi man sa pagtios na inagihan kan sa tong kagurangnan. Pero iyo ini ang promesa kan bunyag. Nakaibahan ta ang Diyos sa gabos na pagtios. Na dain niya kita pababayaan, na namumuot siyang gayo sa to, dahil nga ni, aki niya kita. Bakong arog kaiyanan magurang, da ipigpapabayaan ang aki. Isn't that worth celebrating?
isn't our baptismal day worth rejoicing for? Kaya i-memorize ang petsa kan bunyag. Dahil nag-ako kanin dakulang regalo sa aldaw na ito. Ngunyan pong Domingo, pigsiselebrar ta sa pagtapos kan Christmas season, ang pagbunyag sa satong kagurangnan. He was 30 years old when baptized. We may ask, why did Jesus have to be baptized? Bakong aki man talaga siya kan Diyos? Bakong mayo man siyang kasalan na kaipuhan linigan? Why baptize Jesus? Tama po kamo, dati nang malinig ang Diyos, si Jesus, mayong digta nin kasalan si Jesus. Alagad, nagtugot si Jesus na magpabunyag sa pinsan niyang si Juan Bautista dahil enot, tandaiyan kan pakikisumaro niya sa katawuhan. Dangan ikadua, tandaiyan na andam si Jesus na paasanon ang mga kasalan kan kinaban. And so he says, itugot na na para sa ngunyan na mabunyagan ako, maski dai ako ning kasalan. Afuera po kaiyan, kan binunyagan si Jesus, nadangog tadigdi sa Ebanghelyo, binuksan ang kalangitan, dangan nadangog ta ang deklarasyon kan boses kan Dios Ama. God the Father gave us a beautiful declaration, an assurance. Sabi kan boses kan Dios Ama, iyo ini ang sakuyang namumutan na aki, sa iya ako nauugma. You are my beloved Son. With you I am well pleased. Kaya duman po sa momento, kan pagbunyag ki Jesus, all the three persons of the Blessed Trinity was made manifest. God the Father in the voice from the heavens, God the Son who was at the river Jordan, and God the Holy Spirit who descends in the form of a dove. This is called a theophany. Kung nakaaging semana, nakaaging Domingo was the Epiphany, this time, this is the theophany. Nagpapamidbid ang Diyos bako sa nasasarong persona, kundi sa tulong persona. Ini pong mga tataramon kan Diyos Ama hali sa langit, mahalagang madangog ni Jesus dahil iyo po inian sa iyang identity. The identity of Jesus is beloved Son. Mahalagang madangog po ni Jesus ang mga tataramon na ini dahil pagkatapos po siyang mabunyagan, mahali na siya sa harong ninda sa Nazaret, mapuon na siya kan sa iyang public ministry. Matukdo, mabulong kan mga may hilang, magibunin mga milagro, maharubay kan marhay na bareta. Aram tapo na ang mga tao, daiman gayo masasabutan tulos si Jesus. There will be people who will reject Him, communities rejecting the Lord. Asin sa katapusan, aram taan mangyayari papako, ipapagadan pa siya sa krus. Kaya, sa pagpuon pa sa nakan sa iyang misyon, tinatauan na si Jesus kan Diyos Ama, nin sarong garantiya na dai siya papabayaan. At the beginning of the ministry, God the Father assures His Son, you are my beloved Son. Buot kan Diyos na dai makalingaw an aki niya na namumutan siya sa tahaw kan gabos na hahampangon niyang kadipisilan. Mga tugang, iyo po ini ang biyaya kan bunyag. Salamat sa Diyos sa biyaya kan bunyag dahil mga tugang kita ni Jesus. We are brothers and sisters of Jesus. Kaya pag nagtutukdo po sa mga aki, dai magsabing Papa Jesus, bako siyang Papa. Kuya ang tamang tataramon. Tugang ta si Jesus. Asin kun kadakol kitang kadipisilan na hinahampangon yan, kun kita man nagpapaasan kan sa tuyang mga krus, magsilensyo po kita, magpangadji, dangugon ang tataramon kan Diyos Ama na nagsasabi man sa imo, ika ang namumutan kong aki. Dai talugod malingawan, na dai kita pinapabayaan kan Diyos, dawa anong problema ang daradarata. Bakong binunyagan kita sa ngaran ni Kristo, bakong sinadiri niya kita, asin mga aki niya, anong ikakahadit, asin ikakatakot kan sarong Kristiyano. Mga tugang,
lugod sa kapistahan pong ini kan pagbunyag kan sa tong kagurangnan, marumduman ta an sa tuyang tunay na identidad. You are God's beloved. I am God's beloved. Can we say that? I am God's beloved. Mga aki kitang namumutan, padaba kita kan Diyos. Haliun man sa imo, ang gabus na igwa ka, ang gabus mong kayamanan, haliun man sa imo ang mga tawong namumuot sa imo, haliun man sa imo ang mga inadalan mo, ang titulo mo, igwang sarong matatada sa imo na maski si Isay can never strip you off. Aki kang namumutan kan Diyos. That is your God-given dignity and nobody can take it away from you. Pirmi talugod pong ipag-ugma ang biyaya na dahil sa bunyag, mga aki kita kan Diyos, asin tagapagmana nin langit. Tindog kita, asin siring sa aldaw kan sa tong bunyag na ipinahayag kan sa tong mga magurang, madrino, padrina, ipahayag tapuan sa tuyang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesu-Kristo, bugtong na aki kan Diyos, sinamon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa satuyang maataman na Ama sa langit, nagpadarakan aki niya sa tahaw ta bilang surugoon nin gabos. Mamibi kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi, para sa simbahan asinan sa iyang mga pamayo, tanganing sinda sagod kita, day magpasilaw sa kayamanan asin kapangyarihan, kundi maglingkod asin magtabang sa mga dukha, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga daipa nakakamidbid ki Kristo, sa mga suhay na simbahan, naan sa tuya lugod na pagsabuhay kan ebanghelyo ni Kristo, ikapahayag sa inda, ang pagkamuot nin kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa satong mga Kristiyano, asin para sa gabos na tawo, tanganing ang Espiritu Santo, pasunodon kita nagalangan ang kasaraditan, asin ang mga maluluya, na daitan na sinda pagdatugan, at ang ngani tawan sindanin katanosan, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga binunyagan, na sindalugod magsunod ki Kristo, asin na arog sa iya, makanood sindang maglingkod, bakong paglingkodan, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa sato, asin sa mga Kristiyanong komunidad, nahuli sa banal na Eucharistia, mapakusog sa to ang mga balaog kan Espiritu Santo, asin himuon kitang mga maimbod sa satuyang bukasyon, bilang mga padangat na aki nin Diyos, mamibi kita sa kagurangnan.
Ipamibi taman an padi o diakono na nagbunyag sa to. An sa tong mga magurang, mga ninong asin ninang, mga katikista na nagtabang sa tong magtalubo bilang Kristiyano, si mga buhay pa asin gadana. Ipamibi ta sinda. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Sa silensyo, pakirumduman sa indong personal na mga intensyon, pati ang mga tawong ipinangakong ipagpapangadji. Kagurangnan na Diyos, inapod mo kami, kan kami binunyagan, na magbago. Patawada kami kan samuyang pagkatakot, asin danay kaming gibuha sa paagi kan sa imong banal na espiritu, na magkaigwanin isog buot, na danay na umiba ki Kristo. Huli ta siya aki mo, asin sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ining mga atang, nadara kan pagpahayag kan sa imong aking namumutan, tanganing an pagdulot kan mga paratubod mo, magin siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak, nagmaawot na malinigan ang mga kasalan kan kinakban. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na sa mga makangangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag. Tanganing huli kan tingog na nadangog gikan sa langit, tinubod na an sa imong tataramon, nagierok digdi sa katawuhan. Asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surugoon mo, na linahidan kan olyo nin kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya, kaiba kan bertudes sa kalangitan, padagos kami nagsiselebrar sa imo digdi sa daga, kan kadakulaan mo, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan.
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina nin Diyos, kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia, kan gabos na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, kaiba kan gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang sa bunyag, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, namumutan na aki kan Diyos Ama sa tuyang tugang. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana at sinasakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki na Seso Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apodon asin magin mga aki mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 47,722 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 9,494 pesos and 30 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nagabot man po sa 9,245 pesos and 15 centavos. Para po ini sa Pro Negritis asin sa seminaryo kan sa tuyang diocese. Nagpuuna po ang novena para kay Senyor Santo Niño, kan Petsa 10 kan Enero. Sagod po ini sa Petsa 18 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Sa Enero 19, iyo po ang kapiyastahan kan Santo Niño. Sa 9:30 Mass, magiging konselebrada po ini, hulita ini man po ang misa pasasalamat ni Reverend Father Vicente Espinida Jr., siya po ang dating diakono na na-assign digdi sa satuyang parokya na pinag-ordinahan kan Huwebes, Enero 9. Sa pagkahapon man po, magkakaigwa po kita ng prosesyon kan imahe kan Santo Niño sa oras na 4:00. Kung igwa po kamong mga imahen kan Santo Niño, iniimbitaran man po kamo na makisumaro sa pagprosesyon. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 1,000 pesos, 1,300 pesos, duwang tig 500 pesos, 100 pesos, Miguel Family 3,000 pesos, Almira Joy Lara and Family 900 pesos, Jane Pearl Fonferrada 900 pesos. Diyos mabalos po. Tindog na po. Salamat man po sa indong aktibong pagpartisipar sa tuyang online community, ang mga naglingkod sa misang ini. Salamat po sa gabos. Day paglingawan ang homework. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spirito. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, mabuhay na maninigo sa imong bunyag. Salamat sa Diyos.